Барады сӕрмагонд службӕты 1998 азы царӕфтыд кусджыты абон ӕрымысыдысты, семӕ чи куыста, уыдон. Сӕ амӕлӕты бонӕй рацыд дыууын азы. Уӕд гӕрзифтонг фыдгӕнджыты ныхмӕ ӕрлӕугӕйӕ адӕмы сабырдзинады сӕраппонд сӕ цард радтой цыппар службӕгӕнӕджы. Ӕфхӕрдтыты ӕххӕстгӕнӕг федералон службӕйы управлени ӕмӕ барады сӕрмагонд службӕгӕнджытӕ иу минут ӕдзӕмӕй алӕууыдысты сӕ цыртыты раз. Уыцы мадзал саразын нӕ службӕты зӕрды уыдис сӕ амӕлӕты дӕс азы бонмӕ бацӕттӕ кӕнын. Фӕлӕ Хуссар Ирыстоны 2018 азы цы цаутӕ уыдис, уыдон сын сӕ фӕндтӕ фӕкъахыр кодтой. Ӕфхӕрдтытӕ ӕххӕстгӕнӕг службӕйы ветеранты советы куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ахӕм мадзалы аккаг се мкусджытӕ сты ӕмӕ сӕ фидӕны дӕр араздзысты. Сӕ кад сын дӕлӕмӕ не руадздзысты. Мӕн афтӕ сӕм куы аксай нӕ кӕстӕртӕм, уӕд кадимӕ ӕххӕст кӕнынц сӕ се хӕс. Се хӕс кадимӕ ӕххӕст кӕнынц. Нӕ зӕрдӕ сыл дарӕм алы хъуыддаджы дӕр.